Zani fari baade ítarare nizor nizor zimmadari ókkolóttun lamai di félaiyé dé. Ítara ziyán hosúr goijjé báiyain ókkol, yián dhoóñr hosúr. Añára fura Rohingya koumor loiyóre goddari goijjé dé héndilla ekkán hosúr. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba añára fura Rohingya koumor uggúa army, ze armyr ekkán moksód asé dé, añárar Arkanore azad goríyore Rohingya koumore háwale gorí dibálla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mora duijja Rohingya bái boináin ókkol? Onora beggúlun gom asó buli acá gorómor. Aijja 2 tarík 10 mac 2025-ot Arakan Daily News or torfóttu onora beggúnore istekbal gorómor. Arakan Daily News or mazé aijja ARSAr babute uggúa important news loiyóre onorar muúntu házir ówa giyé. Aijjar hóbor uwá óiye dé, añárar Malaysiar zobinor mazé ARSAr hédmot goré dé báiyain ar bóinain ókkolóttun zanonnán zoruliya. Kiyólla buli hoilé, añárar Malaysiar zobinor mazé ARSAr hédmot goré dé hodukkún báiyain dé ekkán fitna tuillíl. Fitna yíanor babute añárar amire muhtorome ziyólottu tái hákikotore zani baade e zimmadari adai goré dé báiyain híinore nizor nizor zimmadari ókkolóttun lamai di félaiyé, yáni tarár zimmadari ókkolóre amir sáfe wafes loi félaiyé. Ótolla buli añárar Malaysiar zobinor mazé ARSAr zimmadar hare hare bodoli félaiyé dé, har zimmadarire loi félaiyé dé, toi cisínore añára Rohingya koumottún zani faronnán zoruliya. Kiyólla buli hoilé, añára Rohingya koume ARSAr thiañ foicár hédmot gorí dé tolla. Yar age hodukkún manúic zimmadarir mazé accíl, ehón amir sáfe ítarare hosúr fúnor zoriya hítarare zimmadari dil dé híntun wafes loi félaiyé dé tolla. Hítarare añára thiañ foicár babute dil gorí dé óite gile añárar thiañ híin dase gollot rastar mazé zaibogói, sóiyi rastar mazé nofoóñsibo dé tolla. Onora beggúnore cisiyán zanai donnán zoruliya buzíyore aijjar video uwá banamot diya. Onora beggúne hoi faro, añárar amir muhtorom Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi Bangladecór zobinor mazé dóra honor fore añárar Malaysiar zobinor mazé ARSAr babute zimmadari adai goré dé héndilla zimmadar ókkolór bútottun hodukkún zimmadar ókkole dase añárar amir sáfe nize bade ziyólot foribar agottún banai di gil dé moidanor morkose alar hókumore no mane. Hone no mane dé báiyain ókkol, Malaysiar mazé asé dé ARSAr zimmadari adai goré dé héndilla hodukkún zimmadar báiyain ókkole moidanor morkose alar hókumore no mane dé. Toi no manonor zoriya añára Rohingya koumor dormiyanor mazé bodda uggúa fitna foida gorí dil. Social mediar mazé onora boóut zone fúinno dé tákibo, WhatsApp mazé onora boóut zone fúinno dé tákibo. Ar real life or mazé yó bar kule offline ot onora boóut zone cisínor babute fúinno dé tákibo. Ar cisínor babute boóut zone no zane dé yó tákibo. Ótolla buliyóre onora cisínor babute zani faronnán zoruliya. Kiyólla buli hoite gile, añára Malaysiar zobinor mazé zare tare lidar mani no faijjúm. Hás gorí añárar amir muhtorome zimmadarittún zodi hotái félai dé óite gile, añára hítarare zimmadar buli hoiyóre mani no faijjúm. Hítarar hañsé thiañ foicá añára gosái no faijjúm. Kiyólla, tarár hañsé zodi añára thiañ foicá gosái dé óite gile, thiañ híin óit fare gollot rastar mazé foóñsibogói. Ótolla buli Malaysiar zobinor mazé ARSAr hédmot goré dé mor Rohingya báiyain ókkol, onora cisiyán zani lo. Añárar Hafez Ataullah Abu Ammar Jununiye Malaysiar zobinor mazé hondilla fitna ókkol uiththé dé, hondilla gorí uiththé dé, hontú hontú uiththé dé, cisín beggúnore saf saf goríyore añárar amir muhtorome ziyólor bútottu táiyore zani faijjé. Ar ziyólor bútottu táiyore híbaye endilla hálot iínore zani no faredde óile híba uggúa héttor lidar boni faijjé né báiyain ókkola? Sógela, íba uggúa hondilla lidar. Íbaye ziyólor bútottu tákiyore Malaysiar zominor mazé zimmadari adai goré dé báiyain dé hondilla goijjé dé, keén goijjé dé, hontún mosola iín uiththé dé, cisínore saf gorí zani faronor zoriya zar zar hosúr asé, tare tare cásti diyé, tare tare zimmadarittún loi félaiyé. Toi zimmadarittún loi félaiyé dé báiyain híin óiye dé, ek nomboror mazé añárar fura Malaysiar zimmadar Hafez Umar hoóde híba. Hafez Umar hoóde híba añárar amir sáfor cúddor cúñço bái. Toi añárar amir sáfor cúddor cúñço bái ói baade yó añárar amir sáfor hókumor ulda giyé dé tolla buliyóre añárar amir sáfe hítarare zimmadarittún hotái félaiyé dé. Hafez Umar edde Hafez Umaror fúañti hodukkún sáñti báiyain asé. E sáñti báiyain híine ettorífa goríyoré gollot rasta bái, toi hoddóm zat accíl dé híinoré añárar amir sábe ziyólottu tákiyoré hóbor faiyoré hítarar hañsé mesej yar age yó mottó foóñsail. Foóñsanor baade yó hítara sóiyi rastar uore wafes no aiyé. Ítara sóiyi rastar uore wafes no aiyé mani añárar amir sáfor loiyóre goddari goijjé dé. Añárar amir sáfe banai di giyé dé nezamor loi goddari goijjé dé. Añárar amir sáfe banai di giyé dé Arkan Rohingya Salvation Armyr loiyóre goddari goijjé dé. Iín bana goddari Arkanor morkose alar loi goijjé dé no, bana Cék Burhán loiyóre goddari goijjé dé no, bana añárar boicók Ustad Hálekor loiyóre goddari goijjé dé no. Ítara fura Rohingya koumor loiyóre goddari goijjé dé. Ítara héndilla goddari goijjé dé tolla buliyóre añárar amir muhtarom Hafez Ataullah Abu Ammar Jununiye nize bade ciciyanore leila gorí, tude tenna gorí, enalais gorí baade, zani fari baade, ítarare nizor nizor zimmadari ókkolottún lamai di félaiyé dé. Ítara ziyán hosúr goijjé báiyain ókkol, yían dhoóñr hosúr. Yían nizor añára fura Rohingya koumor loiyóre goddari goijjé dé héndilla ekkán hosúr. Arkan Rohingya Salvation Army hoó dé íba añára fura Rohingya koumor uggúa army. Ze armyr ekkán moksód asé dé, añárar Arkanore azad goríyore Rohingya koumore háwale gorí dibálla. Añára Rohingya koumor azadire Moge Bormaye hári loi félai dé héntun, e Arkan Rohingya Salvation Army íbaye fight goríyore añára Rohingya koumore wafes dibolla buliyóre, añára Rohingya koumor hókkore wafes loi dibolla buliyóre, añárar cóhidi ókkolor hókkore bodolare wafes loi dibolla buliyóre Arkan Rohingya Salvation Army íbare banai diyé dé. Íbattún ziyán moksód asé, moksód yían bicí bodda moksód. Añára fura Rohingya koumor moksód, añára fura Rohingya koum, Arkan Rohingya Salvation Army en goilé jan dibolla toiyar ói giyé dé, foran dibolla toiyar ói giyé dé, héndilla moksódor army loiyóre ítara goddari goijjé dé yían, ítara fura Rohingya koumor loi goddari goijjé dé. Ítara ude añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander Ustad Hálek edde Cék Burhánor loiyóre goddari goijjé dé no. Ítara fura Rohingya koumor loiyóre goddari goijjé dé. Ítara endilla goddari iín goijjé dé hodukkún gura gura bahana diyóre. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commanderi zimmadari adai gorédde Ustad Hálek edde Cék Burhánore Rohingya koumor dormiyanor mazé hóraf banai dibolla kucíc goríyore. Endilla goddari yían cúru goríbar agottún foila sátot mazé Háfez Umar hoó dé híbaye Malaysiar mazé zimmadar ókkol asé dé héçe bútottún hodukkún zimmadar ókkolore nizor kontrolor bútore golai felaiyé. Híbar matehátor mazé golai felaiyé. Híbar mocuwarar bútore golai felaiyé. Híbaye boc hoilé boiyé, híbaye ut hoilé uçé dé. Héndilla goríyore banai felaiyé. Bananor baade híbaye Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadari adai gorédde Cék Burhán edde Ustad Hálekore koumor dormiyanor mazé hóraf banai dibolla kucíc goijjé. Gollot elzam ókkol lagai lagai. Gollot elzam híin óiye dé Cék Burhán edde Ustad Háleke cíçor lalsi gorér, kurusir lalsi gorér, zimmadarir lalsi gorér. Amir muhtorome banai di giyíl dé nezam ókkolore bodoli féler. Héndilla héndilla hodún gollot gollot elzam ókkol, gollot gollot hotá ókkol koumor dormiyanor mazé bariyóre koumor dormiyanot añárar Cék Burhán edde Ustad Hálekore hóraf banai dibolla kucíc goijjé. Toi alhamdulillah, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadari adai gorédde Cék Burhán edde Ustad Hálek hítara sóiyi rastar uore accíl dé tolla buliyóre hítarare honókkan ítarar gollot elzame asór no goré. Añárar fura Rohingya koume biccác no za. Ítarar gollot elzam híinore añárar Rohingya koume biccác no goré. Toi híyar baade añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Ataullah Abu Ammar Jununi nize baade yó cis híinore analyze goríyore, tuaiyóre, sóiyi honnán, gollot honnán, lot faiyóre, hítarare akérit mazé, hítarare añárar amir muhtorome dil de zimmadari híinottún hótai felaiyé, yáni hítarare dil de zimmadari híin Amir sáfe wafes loi felaiyé. Cáyed Háfez Umar hoó de íba Amir sáfor bái uggúa. Amir sáfor bái óileyo, Amir sáfor ze ekkán moksód asé, moksód híyanor nizor bái híba ulda zadde hétolla bóliyóre nizor báiyoré cásti di félaiyé. Ótolla bóliyóre añára Malaysiar zominor mazé así dé fura Rohingya koumottún cis yián zani faronnán zoruliya. Háfez Umor edde Háfez Umoror sáñti báiyain ziínoré añárar amir muhtorome hamottún félai diyé, hítarallói onorá kontek goríyoré thiañ foicá nogosáiyo. Gosódde óigile onorár thiañgún borbad zaibói de yían agottú lóti mui antas gorí lot faiyóre onoráre hóborgán zanai domódde. Toi ehón Háfez Umor edde Háfez Umoror fúañti zimmadari age adai goijjíl dé báiyain híinoré añárar amir muhtorome zimmadari zodi wafes loi féladde óigile añára thiañ haré gosáiyum? Añára thiañ gosáibolla añáráttu becá bicí rasta ókkol asé. Ehón aijjó foijjonto añárar Malaysiar zobinor mazé Morkose Alar hókum motafe, añárar amir muhtoromor hókum motafe, Cék Burhánor hókum motafe, Ustad Hálekor hókum motafe soledde héndilla Malaysiar zobinor mazé zimmadar ókkol aró becá bicí asé. Onoráttun hítarallói kontek goríyoré, hítarallói taalukat goríyoré onorá gorónor mazé dairek thiañ foicá nize bade foóñsai faribá. Onorá zodi soódde óigile dui sair doccúa gurúfore milai baade thiañ ekkattha gorí Malaysiar mazé asé dé gorónor hókum manedde héndilla hotókkun báiyain asé dé wá, hítararé matai baade thiañgún gosáiliyó faribá. Ar hítarar modot loiyóre, hítarar icára loiyóre, hítarar edváis loiyóre onorá nize badeyó gorónor mazé Morkose Alaye thiañ ibáre gosí fade héndilla torika loiyóre onorá thiañ foicá foóñsai faribá. Cis yián étolla bóliyóre onorá beggúnoré sáf sáf goríyoré buzái domódde. Kiyólla bóli hoilé báiyain ókkol, onorá ziín thiañ hamor, híin bicí duk gorí hamor, bicí duk gorí hamaileyó onorá añára Ruáingga koumor hók faibólla bóliyoré, Arkánor zobinoré wafes faibólla bóliyoré, nizor nizor dukkór thiañ iínoré onorá Arkán Ruáingga Salvation Armyre modot goródde. Toi héndilla thiañ híba zodi Arkán Ruáingga Salvation Armyr hátot mazé noforiyóre oinno gollot rastar mazé zodi foror gói de óite gile onoráttun duk lagibó. Ótolla bóli báiyain ókkol, onoráre bídiyo banaiyóre cis yiánoré kiliyar gorí diyóm de báiyain ókkol. Toi hás gorí añára cis iínoré sáf gorí kiyólla zani faijjí yían hoité gile, Amir Muhtoromor icára loiyóre, moidanor hókum loiyóre, Malaysiar Kuala Lumpuror mazé uggúa bodda mitin óiye. Mitin híbar mazé Morkose Alar hókumoré manedde báiyain, Morkose Alar hókumoré nomanedde báiyain beggúnoré dawot diyé. Kintu Morkose Alar hókumoré nomaniyóre goddari gorí táikke dé báiyain iín hazer no. Héndilla mojilís íbar mazé añáráre yó báiyain ókkolé dawot diyé hísafe añára yó cis iínoré zanibólla mouka faiyí. Ótolla bóliyoré cis iín onoráre sáf sáf goríyoré zanai donnán zoruliya buzí baade onoráre cis iín zanai dibolla bóliyoré kucíc gorídde báiyain ókkol. Te hás gorí onoráttu zani fara foribó de kiyén hoilé, ziín néki Malaysiar zobinottún Morkose Alar hókumor ulda soillé, añárar Cék Burhán, Ustad Hálekor ulda soillé, bólke hítararé koumor dormiyanor mazé hóraf banai dibolla kucíc goijjé. Hé báiyain híinor kelimoré añára zodi fúni saidde óite gile, hítara kiyólla endilla fítana yián tuillé dé, kiyólla goddari yián gorédde, cis iínoré añára fúni saiyí dé, hére lof failam dé, ítarattún cótan feçot foijjé dé báiyain ókkol. Cótan feçot foillé gomoré hítara hóraf taaribó. Héndilla cótan feçot foijjé diya. Toi ítara taaredde, ítarattún Malaysiar zobinottú tákiyoré Morkose Alaré, Arkán Ruáingga Salvation Armyre ítara entú táiyoré bóle hókumot goríbo, Morkose Alaye hítararé bóle hókumot gorí nofaribó. Ítara Malaysiar zobinor mazé bicí boddo óigiyoi goi. Malaysiar zobinottún Arkán Ruáingga Salvation Armyre túra túra thiañ foicá loi modot gorér buli, thiañ foicár hédmot gorér buli, ítara hoódde ki, ítarattún hámaka añárar hotá loi sola foribó, añárar hókum hámaha mana foribó, añára thiañ didde ítararé, añára hítararé solaidde. Ítara héndilla gaa guñçai bol híanoré goríbolla saiyé dé. Ere ar kessú nái báiyain ókkol. Onorá zodi mor hotá biccác nogoródde óite gile, onorá nize bade cis yiánoré tahakik gorí saó. Onorá cis yián ekzek endilla lof faiba. Ótolla báiyain ókkol, onorá bicí úciyar. Onoráre Arkán Ruáingga Salvation Armyr hédmot nogoríbolla mui mana gorómodde no. Añára yar age zeddúr nogorí, yáttun aró ya aró dabol gorí gorá foribó. Kiyólla dabol gorí gorá foribó hoilé, añárar bútore añáráre mitai felibolla, añáráre hótom goríbolla, añárár moksódore hári loi felibolla, añárár bútottu ducmon ókkol foida óiye. Ótolla bóliyore añára ducmonore bol no dibolla, añára ducmone ziín niki añárár loi gorér, cínoré bol no dibolla bóliyore añára age zeddúr no gorí, yían tuáñra añáráttun mehénnot bicí gora foribó. Ehón añárár koumor moksód yíanoré mitai felibolla saádde, añárár moksód yíanoré addán fotór mazé hótom goríbolla saádde. Aijjó añára kamiyab no ói, kamiyabir rastattún añáráre bon goríbolla saádde, bollok dibolla saádde. Toi cis yían onoráttu cúndor gorí báfiyore lot faa foribó. Toi ítara zodi cis yíanoré zodi hótom goríbolla no saádde ói tákile, añárár moksódoré zodi bollok dibolla no saádde ói tákile, gura gura hoddúkkun, gura gura hoddúkkun mamuli cisottún, féñsattún, cis yíanoré ettór fitna banaiyóre no tulón accíl. Yían ettór fitna banade mosola no óddo. Ótolla báiyain ókkol, añáráttun endilla manúic ínottún, añára fura Ruáingga koumottún endilla añárár moksódore bollok dibolla saádde báiyain ínottún añáráttun úñciyar táka foribó báiyain ókkol. Añárár moksód loiyóre difend gorédde étolla, añárár moksódor mosola de étolla yían. Añára fura Ruáingga koumor moksód, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba, íba uggúa mamuli army no. Añára Ruáingga koumor azadiré hásel goríbolla banaiyé de uggúa army de étolla. Añárár Arakan Rohingya Salvation Armyre ze hótom goríbolla saár, híba añára Ruáingga koumor ducmon, ducmon báiyain ókkol. Añára Ruáingga koumor ducmon. Arakan Rohingya Salvation Army íba hótom ói zongói mani, añára Ruáingga koum hótom ói zongói hén hoiyóre, añárár Ataullah Abu Ammar Jununi háfizahullaye yar age boyan diyé de onoráttun yad tákibo báiyain ókkol. Bidiyo hín onorá saiyó de tákibo, onoráttun hín yad tákibo báiyain ókkol. Ótolla ítara ziyán añáráre hótom goittó saár bilkúl no faribó. Añárár Ruáingga koum bicí ettefak, bicí ettefak. Añárár Ruáingga koum Arakan Rohingya Salvation Army en hoilé nizor zanoré kurbani goríbolla toiyar. Ótolla endilla endilla hook zon maincór zoriya añárár moksód yían bollok diyóre no faribó. Ótolla mor báiyain ókkol, acá goromor onoráre mui zeddúr zeddúr onoráttu zanibolla hók, héddur zanai di faijjóm bóli mui acá goromor. Toi aijjar bidiyo uare eddúror mazé mui hótom goromor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.